lawas mo tagulang kaniya kenday ta sentimiento. Kanyak nagbasula tamaya ken ka agsupaka estoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananang ka napudpod mo nga ragsak. Kanyak nagbasula tamaya ken ka agsupapa begestoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananang ta napudpod no nga ragsak. Kanyak nagbasula tamaya ken ka agsupapa begestoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananang ta napudpod